Tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi, nettemlili-d akked yinebgawen. Tinebgawin-nneɣ n wass-agi s wazal-nsent. Wwiɣ-tent-id yakan, ttwassnent s yicewwiqen, d isefra, d uḥedded n wawal aqbayli. Rzant-d ass-agi beddemma, qeblent leɛraḍa-inu i wakken ad nemmeslay ɣef leɛwayed n Leqbayel deg jjwaǧ zik-nni. Aṭas n ubeddel i d-yellan deg leɛwayed, ihi ass-agi nqeṣṣer aqeṣṣer n teqbaylit neɣ timlilit n teqbaylit akked tnebgawin-nneɣ n lḥerma. Azul fell-awent, lɛeslama-nkent ɣur-i. Azul, azul a Musawi. Tanemmirt ɣef leɛraḍa-yi. Azul akk wid akka i aɣ-d-ismeḥsisen. Jjwaǧ n zik d win n tura mačči kif kif, mxalafen mliḥ. Ad d-nini amek nettruḥu zik ar teslit ad nsens ɣur-s. Ad ruḥen wigi ad yawin amesluq, ad ččen imensi, ad uɣalen s axxam. Umbeɛd lɛers-nni yakk, ineḥḍaren-nni yakk, leɛmum-nni, lexwul-nni, wigi heggi-tt-in i tmeɣra-nni, ad ruḥen ad ssensen. Ad nruḥ ad nsens ar teslit, ad tt-in-afen tislit-nni, tuli f udekkan, zik d adekkan i yellan, yuɣal-d leɛqed d akersi. Ad tɣumm udem-is, ur tt-id-srusun ara, ur s-ttekksen ara aɣummu alamma tcekkeḍ-s. Ma ur tcekkeḍ ara, ur tt-id-srusun ara. Ihi ma ur tcekkeḍ ara, ur tt-id-srusun ara, jamais. Ur tettwaliḍ ara. Mi teqqim ar lqaɛa, ad s-kksen aɣummu, ad tessebzeg temɣart-nni s lḥenni, ad s-tewwet i teslit-nni, daɣen ad d-tebɣer lḥenni, ad s-tewwet lḥenni, ad wten warrac, ad wtent teqcicin, ad wtent temɣarin, umbeɛd ad uɣalen s axxam-nni n tmeɣra. Ad ruḥen ad fetlen seksu deg yiḍ, ad qedcen i wazekka-nni n tmeɣra. Yettma asensi-agi iḍelli-nni uqbel tameɣra, uqbel ad d-tafis. Qbel tameɣra, ass n umesluq. Ad ssensen ar teslit-nni. Ṣaḥit a xalti. Nesnusu d aḍar, arrac, tiqcicin, tilawin, nettruḥu s lferḥ, nettruḥu si taddart, mbaɛd n Imukan, nettruḥu deg yiḍ, nesnusu, nettuɣal. Tettruḥum s ubendayer. Nettruḥu s ubendayer, d tilili, ad nessens ar teslit-nni. D aḍar. D aḍar, ad nessens ar teslit-nni. Ad naweḍ ad tt-ncekker, ma ur tt-tcekkreḍ ara, ur tt-id-srusun ara. Umbeɛd mi tt-id-sersen, daɣen ad s-tesbuɣreḍ, ad s-tewteḍ lḥenni. Tanemmirt a xalti Newwara, acekkeṛ-agi yettili-d cukkeɣ s tbuɣarin a xalti Faḍma. Azul fell-awen, tanemmirt-nwen ɣer leɛraḍa-nwen, ɣ-tɛerḍem s lferḥ d ameqqran i d-nessas ar ɣur-wen. Am akken tennuɣem tuɣnit neɣ tanumi. Tura nebɣa ad nerzu ɣef leɛwayed n zik, leɛwayed n zik d wigad n tura mxalafen. Mxalafen s waṭas. Zik tikli d aḍar, tura d ṭumubilat, zik tislit lɛebra kan ncekker imawlan-is, ad ncekker igad i s-yettilin, d wamek ara ttnuɛu, ur tettili ara leḥjab, alamma ččan medden ṭṭɛam. Semḥ-iyi kan, ṣafi, tislit ur tt-twalam ara akk zik, alamma d ass-nni. Alamma ad ncekker imawlan-is, ad tt-id-sersen ad nbeddel lḥenni. Après, daɣ azekka ma tt-id-nawi dɣa ma ncekker-iten, ur tt-id-tawiḍ ara fiḥel ma tcekkreḍ imawlan-is. Tura nexdem cwiṭ n tbuɣarin i teqqareḍ, nesbaɣur amek nekkat lḥenni i teslit. Tanemmirt. Ad nesbuɣer amek nekkat lḥenni i teslit. Azwar tt-yaɣen dɣa. Ad bdun ad kemmleɣ. Nṣelli ɣef Nnbi, lwajbat nedker. Nṣelli ɣef Nnbi, di lwajbat nedker. Muḥend Lɛerbi. Nniya-d zyan s ṭṭbel i Remzan. Dawed asli-k, yelli-s n yizem. Dawed asli-k, yelli-s n yizem. Tanemmirt aṭas, aṭas. Ihi zik ma yella ulac tibuɣarin-agi ur tettwalim ara tislit? Ajami. Yella. Ur tt-id-ttawiḍ, ur s-tekkateḍ leḥlu, ur s-tettaɛuḍ udem-is, ad tessenseḍ, ur s-tettaɛuḍ ara udem-is. Ḥaca ma tcekkreḍ akk imawlan-is, azekka-nni ad tt-id-tawiḍ, arma tcekkreḍ akk imawlan-is. Slazekka-nni ad truḥ ad tsew di tala neɣ di lɛinṣer, ad tcekkreḍ dinna. Daɣen s tbuɣarin-agi. S tbuɣarin ara s-tawiḍ ad tsew. Tura après ad d-nini daɣen dinna. Umbeɛd, tilawin akk ssnent tibuɣarin-agi, akk ssnent akk awalen-agi. Zik ssnent akk tibuɣarin-agi. Akka i akk s wawalen-agi irkul neɣ xaṭi? Ssnent, ssnent. Tifranin kan. Ssnent tifranin. Tilawin akk tilmasin ssnent ad zewrent. Neṭṭef-d cwiṭ si leɛwayed n lejdud-nneɣ, neṭṭef-d cwiṭ cwiṭ, aya. Necfa dɣa. Ssnent, ttabaɛent tiyemmatin-nsent, tijiddatin-nsent, ama deg ubeṛnus, ama di ttbaɣur, ama di tliliw, ama lecɣal akk n zik, ama deg umsal, ama leḥwayeǧ akk yellan zik, timsal akk i xeddmen imezwura, xeddmen-ten akk medden. Nekkenti nufa-d cwiṭ, mi seg yuɣal tura beddlent tmeɣriwin, beddlen lecɣal, nuɣal ula nekkenti nessenqes ur ten-netbiɛ ara mliḥ. Wanag mačči d ayen ara yekfun. Mačči d cwiṭ, mačči d... I llebsa, i tsemḥem, taqendurt n Leqbayel akk i ttlusun? Tamendilt d lfuḍa, tigad n zik ttlusun tamendilt d lfuḍa. Irgazen ttlusun tastawt. Tastawt-agi ẓeṭṭent-tt tlawin deg ifeggagen, ad tt-ẓḍent am tmendilt, ad tt-cerrgent deg yiwen yidis, ad tt-xiḍent, ad tt-xedment d aserwal. D asawen, ad tt-ǧǧent kan akkenni, ad tt-xedmen am ubalṭu, nettat d yiwen. Ad tt-telseḍ deg-s aserwal, am qqaren akka tura akumplizu. Ẓeṭṭent-tt d yiwet, après ad tt-fṣlent am akumplizu-agi n tura, ttlusunt d tastawt. Tilawin ttlusunt tamendilt d lfuḍa. Tagi d llebsa-nsent. Neɣ wigi, tigad irebḥen cwiya, yesɛan imawlan irebḥen, ad ttlusun taqendurt n leḥwaci. N leḥwaci. N leḥwaci, n leḥwaci, rebḥent, tin tacgarfa, neqqar, tin yesɛan. Tazeggaɣt neɣ taberkant. Rebḥent tazeggaɣt n teslatin neɣ taberkant, neqqar-as tacgarfa. N zik, tesɛa izruren akka. Izruren, rnan ttɣummun-tt-id akka s lfuḍa, zdat tesɛa lmeryat irkul. Neɣ tella tislit, imi ttɣummun. Tislit, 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 timeḥremt, ad s-nerr tlata lmeryat, yiwen sya, si lǧiha tayeffust, yiwen seg uzelmaḍ, yiwen sdeffir-agi. Bac akken timeḥremt-nni ur tettecceḍ ara i teslit. Tuṛebba-s ma ulac ad s-tɣelli. Ad taẓay si lmeryat-nni, uma terna ccbaḥa, terna ccbaḥa. Tuqqna-agi netteqqen akka zik tislit, nruḥ ad tt-id-nawi ad cebbḥent imawlan-ines, amezwaru ad yeɣli akka, akka txedmeḍ akka kemmini. Dayma tessufɣem-d timeḥremt, syagi ad yeɣli wabagi, tigad yesɛan acebbub mliḥ, ad t-id-ssufɣen sya, yettɣimi tecbeḥ, tecbeḥ mliḥ xir llebsa-agi n tura. Gar teslatin n zik d tigad n tura, acḥal la différence i yellan. D tigad n zik i icebḥen. Voilà, i icebḥen, amek yella, ad d-nini, leɛmer zewqent, alamma d ass-nni, yettas-d, ma nxeddem surprise. Yettas-d ma nexdem surprise, akka qqaren at tura. Tislit n ttḥal ad tekkes aɣummu, ttagin ad s-kksen aɣummu. Yettbeddil ṣṣifa-s. Tuɣal d aggur. D aggur, d aggur, ad tesɛuḍ axaṭer, mačči d ajdid ayen iɛeddan. D ajdid akk, wa yecbeḥ. Yerna tettsetḥi daɣen i leḥya. Ad tettmuqul, tettmuqul akk leɛbad. Xama tettmuqul, nettat ad tettuɣal d tazeggaɣt. Ad tizwiɣ. Tura, tigad ur nezwiǧ ara. Mi nečča imensi, ad ssawalen ledkur, yergazen i tlawin-nsen. Iyyamt ad nruḥ a sidi n tbasant, neẓra tislit. Arma tekkes teslit leḥjab. Tḥarem ad twalim. Ad nḥar, ad nḥar akk, nerju ad nečč imensi akken ad nḥar tamɣart, ad nuɣal ad nessiwel i temɣart-nni, ad tt-id-nḥellel, nettat tqeddec akk, ur tcebbeḥ ara, meɛna yella sser. Ad txeddem akka lḥal n tmeɛwaj, aggus, tasfift, ad ruḥ ad s-tekkes aɣummu, ad nerɛed akk d srili, wa taɛraḍit, ad tuɣal iman ad nuɛu tislit-nni, ncallah, ad nruḥ s ixxamen-nneɣ, mi nqeṣṣer tura, ad nruḥ ad nejmaɛ, tislit azekka-nni dɣa, ad s-nenceḍ amzur, ad tt-id-nessiwel si lɛid, taɛraḍit yella d acu teqqarem. Voilà. Tura d awal, d awal n tislit? Ad nawi tislit. Ad nini ɣer wass n tmeɣra, amek i ttawin zik tislit, s tbuɣarin daɣen, yak? S tbuɣarin. Ihi, ɣur-kent awal. Ad nerju ar tameddit, leǧwahi n ssaɛtin, ad nnejmaɛen akk. Lǧamuɛa, ass n lǧemɛa, yak? Ah, ulac lǧemɛa zik, ulac la date, ulac lǧemɛa. Yettma melmi? Zik, ussan ɣef waya. Yak. Ulac lǧemɛa zik, ur xeddmen ara leɛbad lḥukuma, ulac lǧemɛa. Ttemcawaṛen, mi ara d-yili tmeɣriwin n iderman, yecrek wedrum, kemm ad tɛerḍeḍ nekk ad rreɣ, ad nemcawaṛ. Yettma wa yiwen ad ssawal. Ad iyi-tefkeḍ udem, nekk ad fkeɣ udem. Ad iyi-tɛerḍeḍ tawwurt ad ɛeddiɣ, ma yella sxeṣreɣ, neɣ ad ɛedleɣ tawwurt. Wagi, akken ad yezwir yiwen ɣer wayeḍ. Wagi ttemcawaṛen. Ur yezmir ara ad ɛerḍeḍ. Meɛna ulac lǧemɛa. Voilà. Tameɣra deg wedrum, snat tmeɣriwin. Iman ulac am tura. Tura tesɛum ucin deg wass. Dayma ttemcawaṛen. Xaṭer fkan llan iḍebbalen. Iqwa leqder imir. Llan iḍebbalen ad ten-awin, ttawin-ten s, yettusemma s yisem. Ɛerḍeɣ-ten-id nekkini, ad nruḥ ar ɣur-i, tɛerḍeḍ-ten kemm, ad nruḥ ar ɣur-i. Akka. Nettak tawwurt, yiwwas yumayen, ad tekfu tmeɣra n yiwen, ad d-uɣal ṭṭir akken ad bnin iḍebbalen. Tfehmeḍ a yelli? Ttemcawaṛen si zik. Ulac lǧemɛa. Ulac lǧemɛa, d ussan n taggara i ttemsefhamen. Wacu wussan? Ihi ad nɛeddi tura ɣer tmeɣra. Ay iḍulan. ttmer amaynut. Serseɣ-d tislit Lḥaǧ Lamenɛut. Serseɣ-d tislit Ttbuɣuren lɣaci, acḥal telha tɣimit yid-kent, meɛna newweḍ-d ɣer taggara. D acu-t wawal n taggara i tebɣamt ad tesɛeddimt i widak i ɣ-d-yettwalin lawan-agi? Timlilit n taggara, ig Ṛebbi nefreq s lbenna, ad ikkes Ṛebbi lehlak si lumma, ad yawi Ṛebbi ṣṣber i tasa n wigad ijerḥen, atan aṭas i iḍaɛen aseggas-agi. Ad sen-iniɣ mebruk ɛlikum wigad akk irebḥen aseggas-agi lbak, am d-kra n lenta. Ncallah ad ibeddel Ṛebbi aseggas lɛali lkamel ara yesferḥen medden. Ad d-uɣalen yeɣriben bxir, ad ikkes lehlak si lumma, ad temlil tasa, ad yemlil ṛṛay, ad temlil tejmaɛit-nneɣ, ad ɣ-d-ifk Ṛebbi sselṭan lḥanin i iḥudden s lxir, ad tt-ifru Ṛebbi ɛla xir, ad ikkes Ṛebbi lehlak. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ar timlilit ma yebɣa uḥnin. Ncallah, yella acu tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ? Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt akk i wigad i ɣ-d-yesmeḥsisen, ncallah ur nettili wara ẓẓayet fell-asen i d ifessasen. Nekkini am d-rniɣ Nadya, awal-im yecbeḥ mliḥ, mliḥ. Ṣaḥit. Wis yeslan Nadya, awal-im yecbeḥ. Win ad as-yeslan, ncallah ad yefreḥ. Ferḥen yeɣriben irkel di leǧnas, mi d am-d-slan, tanemmirt-im. Ṣaḥit. Ṣaḥit. F leɛraḍ-agi, ncallah ttbaɣur-agi ur ikeffu wara, mačči d ayen ay ikeffun. Ma txedmeḍ 3 ayyam, 4 ayyam ur ikeffu ara, axaṭer mačči d cwiṭ i nesɛa, aṭas i nesɛa. Ass-agi nɛerḍ-d kan akka cwiṭ ḥagi, ncallah ad nili d ifessasen ɣef medden. Ncallah. Tanemmirt akk i Leqbayel, tanemmirt akk i Imaziɣen, tanemmirt akk i Izzayriyen, tanemmirt akk i Yeɣriben. Ncallah. Ad yeɛjeb i medden. Ncallah ya Rebbi. Newweḍ-d ɣer taggara. Ma yella teɛjeb-awen temlilit n wass-agi, tikkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim, ur tettut ara abunit ɣer Tmaziɣt Musawi. Tanemmirt-nwen s umata.